Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Kuki akhei atum aphan MAC anghoi hini kerai piji pon along abangke chedondun thekthe pusi Karbi Anglong along kedo ongdung Hemprang asong atum pen sodak pen pachini pon. Karlitang Rusmi Teronpi alam ki pen Longki Timung pathek kedam nang. Women KSA atum pen Karlitang Rusmi Teronpi hem an humri damsi hem asar nung aphan ting lapen kaprek prek kerap kepajir dam. Karbi Film Society atum pen chepatirpi ponsi Longbi Chidu Talent Hunt, mono acting lapen ke dance competition angtung kiti mesen pen pachun pon. Dhadura Dipluso alangroi along prapjin pen dolong kachelam pon thuji aphansi rong kre-isi arat atum pen EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Aru niphai hini arni KCS, KLA, KSA, KNCA, Karbi Anglong Women Justice Forum, JACAS, HTL, KARA, KRA, Rasinja Asong, AIKSU, Karbi Film Society, KEA, KUYA atum chelangpet pensi Diphu Taralangso Karbi Jutang Tiripi asai hem along pherangke amei kangni pon. 2026 kedamtang There niphai 15 arni Kuki Okchum Pran Asong mate risim kangtang ke-ot asong atum UKDA, KRA, KLO lapen KLA atum semi risim kangtang ke-ot pen ington ponsi monsam ahongjai along vangsi Assam Govt atum pen MoS semi chetok ponlo. Labangso MoS kachetok pon along semi Karbi Anglong arat atum aphan pachinine pin pensi KAAC along pen semi MAC anghoi hini abangke Kuki akhei atum aphan raipi pon nangji pusi MoS clause 5.1A along semi chetok pon detlo. Lapen kedamtang 2003 lapen 2004 aningkan ahut Kuki Okchum Pran lapen Karbi Okchum Pran atum angbong kacharvo ahut semi Kuki atum kekat-et atum aphan semi puthot Karbi Anglong along dim klong chak thu nangji pusi MoS clause 6.3 along semi chetok pon thudetlo. Laso arni alamdon kachetok pon along abangke chedondun thekthe athe Kuki akhei atum aphan semi kaprek prek kachingthur sitame pipon bomlo. Bonta MAC anghoi hini nangji pu abangke chedondun thekthe. Lapen Kuki akhei atum kedo barim atum aphan ke thangnat kipuji alam ave. Bonta non akim kevang atum aphansi Karbi Anglong along dim klong chak nangji pu abangke chedondun thekthe. Lasi labangso alamdon semi prapjin pen che-en thu nangji. Labangso alam aputhak semi Karbi Anglong along kedo Hemprang asong ongdung atum pen chelang pensi Assam Chief Minister aphan chetong damsi pinpur alo semi pi pajir dampo. Lapen ke KAAC CEM aphan semi pinpur alo pajir dampo. Labangso pinpur alo pajir damdet pen semi labangso asai pachun ponji aphansi jongsi bor-i pon thuronglo putangte sai jokje pen Karbi Anglong angkang along semi erset prungset pen semi kachesong asai semi deng pon nangkok pu pusi KCS Tiripi amaiphu Humsing Bey pen sodak pen pachini pon. Khei along asong khei kachinghon asong kethe nei nei angbong ke pini dak dolaplo. Karbi Jutang Asong, Karbi Lammet Asong pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong pen dak Karbi, pilo, Nimari Asong do-an ta dak do-etlo, Rong Asar, Karbi Rong Asar pen chenglok dak Puja dolo, pen dak dolaplo, dak amen dak do-etlo, do-etlo. Lasi labang nelitum la kedamtang achiklo lo, March 14 arni, Kuki a-group lapen Assam government angbong lo kachetok, lamdon kachetok labang itum chedondun thekthe pusi chepaklanglo, athe abangke laso lo kachetok alo process ahut Karbi Anglong a-leaders ba social organization, society aphan majak aphan ta pachini ponpepin, nang, itum aphan matu joisi latum alo chetokdet. Laso alo kachetok pen ajok kaheno thetanji. Lahai kadokave Anglong alongsi latum abangke kacherai aphansi amen amun ta chi-irlaplo, amen ta larlaplo, lapen latum halaso area si kadokave la non kebor-ilo kacherai aphan, lasi la itum chedon thekthe, laso Anglong Singhason le punon, Khonbamon le punon, lake itum aphurkimo ta ladak si dolo. Itum Karbi atum aphurkimo, itum ajutang jubat keplang kethi an ta dak do-etlo. Lapen anpar langroi langjeng itum la Karbi Anglong, la East Karbi Anglong langroi kethe nei nei angbong ladak si kisu kangbok saidelo. Jongsi ladak si monit kedo dam-o pulote thengpi ta avedetpo, lahai alangroi langjeng anta krenglappo. Non itum Diphu kejun bom dak hadak si kevanlo. Lasonsi nohok ta laso lang anta krenglap. Lasi labang nelitum chedondun thekthe pusi pini kadokave chedon sar pen la oppose lo, lapen Assam government atum sitame la itum Karbi akhei lapen Karbi Anglong apharman hat dumdet chepathekdetsi pu nangningjedun tap aret lapen lapu lamdon sita-un tap aret abangke mo aphi ta klemkledet nangji pusi nelitum aphanta pachinilo. Athe dak abang itum Sixth Schedule ateng pen kadokave ajakong abangke itum la council alongsi ajakong do, council keja atum pen chingvaivepin, ba itum social organization thetan thetan asong pen thang chiningdepin pen ason si tok tok aret abangke itum itum neke. Arlo, la itum delegation damji. Chief Minister aphan, CM ji, Governor aphan api damji. La itum changmai tang dolo. Lason ne kali, tame aja non manghuprong ason bina. Mati dak itum isi alo pi damji, council asor aphan ta isi alo pi damji. La implement lo pulote, Kuki akhei aphan sitame seat hini la council along MAC a-seat nangpekpon nangji pusi ketok. Lapen reservation do nangji pusi ketok. Lapen clause 6 abang, clause 6(1) along abangke kacharvo 2023-4, laso kacharvo ahut kekat, kebe, keche, halaso Kuki akhei atum aphan ako kechevanphuji longle tek nangji. Halaso hini a-clause along abang nanglitum totally chedondunde. Bad baki abang pudun athai ave. Uttar Borbil Outpost Luringthepi keparlopon Jemreng Bey arong amekar Longsing Teron asopi Karlitang Rusmi Teronpi lapen West Karbi Anglong Borkok arong asor Longki Timung atum ninghang chedoklo. Lapen birta keripdunlong ateng lo putangte alanglitum ninghang chedok lapen kachingki ta penang an aningkan dotanglo. Lapu-an aningkan alanglitum ninghang chedok chingkidet aphi sitame kopi koson kachetonte lone Karlitang Rusmi Teronpi abang amethang amatsi apran che-endetlo. Laso aputhak sitame Karbi Anglong angkang along sitame chethang thluplo. Lapen ke-ongdung Karbi arat atum ta social media along sitame ningduk chepaklangdun rintilo. Ove kachingki pen lapuson ahuni kephonang batai batai alam kedotanglo. Lasi non ove kimi atum pen chenglok labangso ahuni abang kachetongtedetji lapen kachepajokpon thekji aphan labangso sai kedengpon akenangsot lo pu mathaponsi cheroktok Hemprang asong along klembangphu bangphi atum pen lapen ke Jengrem Bey arong asar atum chelangsi kedamtang Aru niphai isi arni Diphu Police Station along an lamhoi pidamdetlo. Labangso lamhoi kepidam ateng pensi Diphu raikom sakhi atum pen sitame Diphu case number 37/26 under section 108/248 NBS pabonponsi raikom sakhi atum pen sitame Longki Timung aphan chenep ingnangpon cheksi pathek sitame thappon thotlo. Phuloni MAC constituency angkang Uttar Borbil Outpost Luringthepi keparlopon angkang Jemreng Bey arong amekar Lonsing Teron amek chechar chedet puvoiphit sitame asopi Karlitang Rusmi Teronpi aphan pharai pharai pen sitame chupathe chupadingponlo. Lapen ke Karlitang Rusmi Teronpi sitame thenangdingsi Longki Timung pen ninghang chedoklo. Bonta kopi konat kachetonte pen ajok lone Karlitang Rusmi Teronpi ta amethang kokthat chepisi apran charmutdetlo. Labangso alam aputhak sitame Karbi Anglong angkangpi along pen sitame social media along pen sitame ningduk chepipon rintilo. Lapen ke Karlitang Rusmi Teronpi asarbura Longsing Teron amek kechar chechot kalisi alanglitum ke keduk thektik lapen alanglitum aphan ke kelang sitame chijinso meme, lasi kerap kepajir abang akenangsot lo pu mathaponsi Women KSA atum pen sitame amethang akhedat chirung cherek pensi Aru niphai hini arni an abang ke Women KSA atum pen sitame Longsing Teron ahem an humri damsi hem asar nunguting sitame kerap pajir damlo lapen chingki chethan ajaimek sitame Women KSA pen Longsing Teron atum angbong kachingki chethan ahut abang ke Karlitang Rusmi Teronpi sitame Longki Timung kechokche ajoine pensi apran dam nangjuilo. Lasi Longki Timung aphan abang ke chiklo jonjoni pen le hem kangsam kebeng chot kali, akai arjon ansi hem kangsam beng nangji pusi Longsing Teron pen sitame kehang pedoponlo. Labangso kehang pen ateng pensi Women KSA atum ta chetondun pamelo pusi Women KSA tiripi Sangpi Dimi Hansepi pen sita ningjepon. Humri lake Phuloni Jiren Bey arong pusi nelitum dak nanghumrilo, alangli lake non nelitum kachini pet kadokave kachethang la ka-viral, alangli Miss Rosmi Teronpi, lasi alang aputhak si nelitum dak nanghumrilo, athema alangli la mo mate alangli akenangji lapen alangli akemang lapen alangli akar-i lahai alam nelitum arjulongsi pini ahem an pale damlo, apo lapen ke achiklo lapen aningpi alanglitum aphan itum chetongdam, hala hadak kachetong ateng pen alanglitum nangchethan alam ta nelitum pini Karbi Anglong arat aphan pachethang kangtung mate halapu Timung hem asor, Borkok pusi halatum, halaso pinso along Timung ahem, lasi halatum aphan isi birta kapachethang kang, pachechiniji aphan nelitum non ladak kaningje abang ke lalo, alanglitum jitu la Teron hem asor akenangji abang ke la Longki Timung aphan abang ke Diphu athana dam amatsi case pidam chok pusi itum arjulonglo, si labangso case pidam chok abang ke hoitu police vandet tahai lo mane sitame police vandet pusitame arni che hopta isi pen pachiklo ni angkha pen loplot lapuson abang ke latum ke ani hanghe pusi alangtum nangchethan dunlo, lasi nelitum ta lapulo, nelitum Women KSA asong pen nelitum akemang mate nelitum ning kehang ta lapulo, mane thana ponlo apot, police atum ponlo apot pu abang le laso an nelitum kangtodun kok ni lapu ke kali, nelitum ning kehang ta lapulo. Labangso Longki Timung aphan case police thana pondet pusi chiklo thom pen iri plot ba chiklo kan lo plot abang ke nelitum tame ning samse, lasi labangso Longki Timung aphan abang ke akai ason lo, alanglitum akemang abang ke akai si jail do nangji pusi pu. Lasi ningkan akai pute ningkan throksi nerkep lo puchot ke kalidet nangjibon lalo nelitum ahin pen ta. Alangliphan ke lason inut so-arloso apran chipi nangset apotsi alangli kai tame lapusonsi hadak jail alongsi do nangpo pusi nelitum Women KSA ahin pen ta lam karpilo mate pachinilo. Lapen ke ako puthot la Longki Timung atum ha. Lapen ke Karlitang Rusmi Teronpi akarjong chomreng me padodun longverji aphan semi non kevangji Aru niphai sirkep arni abang Longki Timung ahem asor sumbe sai klemponpo. Lasi labangso sai semi keklempon pameji aphan seba alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Abang ke non Rosmi aphan sitame ahok lo to. Alanglitum dead body kechepon det sitame pini arni an sitame alangtum niyom niti abang klemklelang pusi lapu Teron hem asor apo, Rosmi apo mate Rosmi achiklepo atum nangchethan dun, lasi halapu Timung hem asor atum sitame la Longki Timung atum hem asor sitame non 9 tarik, tarik abang ke la non April 9 tarik abang ke la Rosmi aphan niyom niti abang ke keklempon pame thekji aphansi choningrilo, o May, April ka, kali, sorry, May achiklo 9 tarik alangliphan sitame chomreng me along kedo kethak dun thek pame thekji aphan Karbi atum ta isi nim do aron do apotsi alangliphan sitame prapjin pen la Rosmi aphan sitame la nim rokom keklemji aphansi nelitum Women KSA asong pen sitame itum pachinilo. Ako jongsi alanglitum la non 9 tarik May achiklo, tarik alanglitum si Rosmi aphan latum nim rokom klemkle pulote nelitum Women KSA sitame hadak ahem an sitame kongri dampo, lapen nelitum sitame hadak an kedampo. Lalo. Lapen ako dunsu abang ke alangli ning kehang nelitum pini son abang papleng tanglonglo, athe Rosmi sitame ahem alangli lapuson si hem do mavepin, arvi lipi khangjang si alangli ning kehang ke lapuson pusi pu alangli ta kachuri kachuri pensi lapu pe ri thak pensi pangrum pangrum si ting iban alangli phu aphan kidi pidi pu namlo, lasi dorde pu alangtum nangchethan amatsi nelitum ta kedo-o ke kali sitame nelitum ta un-an pen cherapdunji pusi kamatha dokok so-arlo pote majo, lasi nelitum ta kadingso abang ke dokok amatsi nelitum Women KSA asong pen sitame pini ting sitame nelitum pajir tekanglo. Rosmi ahem amethang jitu alang kereng tik ko aning kamatha kachikimji puson ning kehang puson ning kehang kepaplengji aphansi nelitum pini sitame ting ron tekanglo mate pi tekanglo. Karbi Anglong angkang ariso ejang atum pen semi kelun kekan kethek lapen aning kehang atum dopik. Lasi lapuson kelun kekan kethek lapen ning hang ariso ejang atum aphan semi isi achetai along pen van pen kangtui angdeng an kepeledun abang akenangsot lo pu mathaponsi Karbi Film Society atum pen bor-iponsi Longbi Chidu Talent Hunt pen kangsai pedoponsi aningkanvang semi nong-e semi pipajirponbomlo. Puson thakthaksi kedamtang arni pen Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along pen semi kethek muchot atum aphan engvaiponsi kedamtang Aru niphai isi arni mono acting lapen ke dance competitions angdung kiti semi pedoponlo. Labangso angdung kiti pon along semi bangkep atum pensi chepateponlo. Mono acting along winner anong-e chepalongpon Raju Ronghang pensi chepalongponlo. Lapen first runner up Romon Taro, second runners up Dorothy Beypi atum pensi chepalongponlo. Lapen ke dance competitions winners first runner up Midika Terangpi, second runners up Rupmika Terangpi atum pensi chepalongponlo. Labangso angdung kiti along semi aluhi aman pen KCS TDP akonchunbang Sunil Tokbi, Karbi Film Society akonchunbang Mongol Sing Rongpi pen chenglok parjanver abangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Ke Karbi Film Society atum isi calendar program lo, alake aningkanvang ta nelitum labangso abang biponbom. Sitame a-subject abang ke kaprek kaprek. Mentune ke singing, lun kelun a-competition, mentune abang ke acting competition, mentune abang ke dance competition, o lapusonsi kaprek kaprek aningkan ahut kaprek kaprek nelitum a-subject abang ke dengponbom. Lasi penang abangke la ningkan 2026 labangso aningkan abangke nelitum kekan dance lapente mono acting labangso si nelitum biponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan an atum sitame ladak penang an nangchepatedunlo, nangchepatedunbom vangbom pen pini an abangke angdung kiti abangke ladak Taralangso si nelitum biponlo. Lasi pini labangso angdung kiti along abangke penang atum haiponlo, nelitum kebipon lake nong-e kethom do, first, second, third winner, la adunthu dothupo, adunthu kedothu abangke first runner up, second runner up. Lasi dance anat seta lasonlo, lapente lapu mono acting anat ta lasonlo. Lasonsi nelitum biponbom. Lasi jasemet nelitum ke lahenlo, Karbi Anglong, Karbi akhei atum along ta penang an kaprek kaprek a-talent do, lun kelun thek do, kekan thek do, acting thek do, lasonsi kaprek kaprek akethek atum do. Lasi halahai atum aphan kepangrum lapen alanglitum kethek ahormu abang ansose rat athengno kosonsi kevanji ma, ba alangtum kethek ahormu kosonsi ale chepadoji ma, halahai heihui aphansi nelitum abang laso Longbi Chidu Karbi Talent Hunt asai angdeng abangke nelitum lasi kedengpon. Asai abangke lake dovekpo. Nelitum athe lun kelun thek aphan ta lun kepalun avarsai ta pi, lapente jasemet ke acting kethek jongsi alangli anong chethangklonglo pulo tangte alanglitum aphan ke la lamarjan along pen chenglok kaprek kaprek lahai drama along heihui sitame nelitum alanglitum aphan ke ingvaipon tanglo, lapen along kaprek kaprek along sitame nelitum labangso a-chance abangke alanglitum aphan piponpo. Duarbagori MAC constituency keparlopon Dakhra Dipluso alangroi along dolong kehingno-et ajok pensi Dakhra Dipluso alangroi along kehatji aphanta rong kre-isi arat atum ta kesung chetongpon nangkoklo. Labangso ahavar labangke rong kre-isi arat atum do, labangso dolong kehingno si rong kre-isi ahavar along pen klimsomar atum ta toklang kacharlidunji aphanta labangso dolong alongsi chelengponbomlo. Bonta labangso adolong non abangke hingno-et tanglo, lapen ke non abangke arve sitame nangle tanglo. Arve nangkele ajok pensi langroi along sitame lang nangthibom tanglo. Lasi klimsomar lapen rong kre-isi arat atum labangso dolong kehingno along kachelengji aphan isi phere meme asonsi nangmandetlo. Kedamtang aningkan ahut abangke EM Richard Tokbi pensi chek adolong sitame selam piponlo. Bonta non labangso chek adolong sitame hingno-etlo. Lasi non labangso rong kre-isi ahavar arat atum abangke kesung thektiklo. Lasi prapjin pen labangso alangroi along sitame dolong nangselam pivek tha pusi rong kre-isi arat atum pen sitame EM Richard Tokbi aphan chiningripon. Itum non abangke akasik saknai ke la Phelangram Aghat laso adolong non ta barikha chala ke la kadokave osomar school kedam kevang pen danglok ta ilitum pu rong kep arat ke la loksi chehelatlo. Sitame kedamtang sitame itum Duarbagori MAC mate Education EM Sir Richard Tokbi si kedamtang sitame laso adolong nelitum aphan nangpilo. Lasi non ke adolong abang ako hingno thudaklo. Lasi ako alangliphan EM sir aphan kachiningri thu abang ke lahelo. Laso adolong ako punor nelitum aphan alangli kanghon pen nelitum aphan akerap nangpi asonte pusi alangliphan chiningri parpiklo. Lasi la kadokave Dadhora Dipluso arat aphan mate school kedun osomar aphan ejinso ra la kadokave la nelitum aphan kanghon pen alangli nelitum aphan nangrapvek tha pusi alangliphan nelitum ahin pen alangliphan chiningri pon thulo. Lasi alangli ke nelitum aphan nangrapre kalilo, nangrappiklo. Sita ako nelitum alangliphan ako kachiningri thu abang ke adusra aphan ke nelitum ke chiningri athai ta ave-ikdetlo. Lasi nelitum ke la EM sir Tokbi asangho aphansi kai sitame alangli ke kadokave aphan ta keduk kesung an sitame rapdun ke kadokave arat atum ta chini pronglo. Lasi non ako nelitum aphan laso adolong aphuthak alangli immediate pen nangpi ponpo pusi nelitum Dadhora Dipluso arat atum an sitame ining kethe pen alangliphan tovar cholang-iklo. Khai ko-an dolo nangtum laso langroi ason thak? Laso aghat ke nelitum ke non amat ke akesung nei ke dolo hadak Bronson Ghat lapen dak Phelangram Aghat abang ke nelitum kai sitame barikha lote langthe langpleng abang ke kehat nang ke nelitum ke a-duty lo lapente adaito lo si nelitum ta chi-enlo lapente kadokave ta hat nanglo lapente nelitum aphan ke non la election result pidet lote alanglitum nelitum aphanta RCC bridge sitame nelitum aphan nangklem piponpo lapente nangpiponvek pusi ning kethe pen alanglitum aphan tovar cholang ponlo. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.